Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Республикӕйы территорийыл коронавирусон инфекцийы апарахаты тӕссагдзинад кӕй фӕкъаддӕр, уымӕ гӕсгӕ 14 февралӕй республикӕйы ист цӕуынц къорд карантинон мадзалы. Сӕрмагондӕй къуырисӕрӕй ӕххӕст гуырахстӕй сӕ куыст райдыдысты ӕппӕт ахуырадон уагдӕттӕ. Афтӕ ма скусдзысты сывӕллӕтты хиирхӕфсӕн центртӕ, сывӕллӕтты кафетӕ, аттракционтӕ, компьютерон клубтӕ, физикон культурӕ ӕмӕ спорты объекттӕ. Фӕлӕ оперативон штабы уынаффӕмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр бар нӕ уыдзӕн бӕрӕгбонон ӕмӕ культурон-дзыллон мадзӕлттӕ уадзынӕн, штаб цалынмӕ радон уынаффӕ рахӕсса, уӕдмӕ. Республикӕйы президенты бынатмӕ кандидаттӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл ма Централон ӕвзарӕн къамисмӕ куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой ноджыдӕр дыууӕ инициативон къорды. Уыдон се мбырдтӕ фӕнд кӕнынц президенты бынатмӕ кандидаттӕй Тасойты Барис ӕмӕ Къутӕрты Асланы раразмӕ кӕнын. Уыимӕ иумӕ ма иу кандидат Джиоты Анатолий Централон ӕвзарӕн къамисӕн фехъусын кодта, кӕй нал фӕнд кӕны президентон ӕвзӕрстыты хайад райсын. В Центральную избирательную комиссию Южной Осетии поступило уведомление от инициативной группы избирателей по проведению собрания по выдвижению кандидатов в президенты Республики Южная Осетия Тасоева Бориса Леонидовича. Также мы получили уведомление от инициативной группы по выдвижению кандидатов в президенты Республики Кутарова Аслана Евриковича. Собрание первого, значит, Тасоева Бориса пройдет 16 февраля 2022 года в 13 часов в Государственном киноконцертном зале «Чермен». А собрание инициативной группы по выдвижению кандидатов в президенты республики Кутарова Аслана Эвриковича состоится 17 февраля в 15 часов в конференц-зале гостиницы «Иристон». Значит, один претендент на пост президента Республики Южная Осетия Джиоев Анатолий Харитонович уведомил Центральную избирательную комиссию о том, что отказывается участвовать в президентской кампании. Также хочу сообщить, что представители уполномоченных групп избирателей Каджаева Гену Георгиевича и Тасоева Дмитрия Николаевича предоставили пакет документов на рассмотрение Центральной избирательной комиссии Республики. По итогам хочу сказать, что у нас на сегодняшний день 14 инициативных групп и 4 политические партии. Хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты къухдариуӕгад ӕрвылазон хыгъд радта президент Бибылты Анатолийӕн. Банысангонд ӕрцыд ивгъуыд азы ӕнтыстытӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта коллективӕн сӕ фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй. Президент Бибылты Анатолийӕн хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты фӕдыл комитеты сӕрдар Гацты Вадимы ӕрвылазон хыгъд уагъд ӕрцыд ведомствойы коллективы хайадистӕй. Ӕмбырды ма хайад райста президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Пухаты Эрик дӕр. Хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты фӕдыл комитет йӕ куысты хӕс кӕны Хуссар Ирыстоны Конституци, Хъалонты кодекс, республикӕйы президент ӕмӕ хицауады акттӕм гӕсгӕ. Ныры рӕстӕджы хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты фӕдыл комитеты хыгъды ис 5000 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ нымӕц фӕфылдӕр ацӕугӕ азмӕ абаргӕ. Комитеты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ 2005 азы регистрацигонд ӕрцыд 261 адӕймаджы. Из общего числа налогоплательщиков участвовали в формировании бюджета республики 695 юридических лиц и 1095 индивидуальных предпринимателей. То, что, соответственно, составляет 32% от общего числа состоящих на учете юридических лиц и 37% от общего числа состоящих на учете предпринимателей без образования юридического лица. По итогам 2021 года всего мобилизовано в государственный бюджет Республики Южная Осетия, как я уже сказал, 1 миллиард 281 миллион 289 тысяч. Хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты фӕдыл комитет паддзахадон бюджетмӕ цы фӕрӕзтӕ хъуамӕ бахастаид, уыдон сыххӕст кодта 104%-ӕй. Ацы хъуыддаг сӕ къухты бафтыд хъалонтӕ ӕмӕ фиддонтӕ ӕмбырд кӕнынмӕ лӕмбынӕг хъусдард здӕхт кӕй цыд ӕмӕ хъалонтӕ чи фиды, уыдонмӕ ӕмбӕлон мадзӕлттӕ ист кӕй цыдысты, уыдӕтты фӕстиуӕгӕн. Ацӕугӕ азы уагъд ӕрцыдысты 34 ацӕугӕ басгӕрсты 141 та камерӕтӕм гӕсгӕ. Гацты Вадим куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ кӕй бабӕрӕг кодтой, уыдонӕй се ппӕт дӕр рабӕрӕг алыхуызон фӕткхалӕн цаутӕ. По результатам выездных и камеральных налоговых проверок доначислено налогов, пени и штрафов на общую сумму 19 миллионов 302 тысячи рублей. По всем видам правонарушения проводятся дальнейшие мероприятия по их взысканию в соответствии с органами прокуратуры и судебными органами. Направлено 982 требования предпринимателям без образования юридического лица о предоставлении налоговых деклараций. Вынесено 500 решений о приостановлении операций юридических лиц и предпринимателей без образования юридических лиц за непредставление составления налоговых деклараций в банках Республики Южная Осетия. Направлено 145 постановлений службы судебных приставов о взыскании налогов и пени штрафов по предпринимателям без образования юридического лица и юридическим лицам на сумму 31 миллион 372 тысячи рублей. И из них, соответственно, поступило в бюджет республики 1 385 тысяч рублей. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта ведомствойы кусджытӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, коллективы къухты цы ӕнтыстытӕ бафтыдысты, уыдон сты сӕ цӕсгомджын куысты фӕрцы. Президент ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон бюджетмӕ хаст цы фиддонтӕ цӕуынц, уыдон дих ӕрцӕуынц социалон къордтыл. Уыдон фылдӕр кӕй кӕнынц, уый комкоммӕ дӕр баст у хъалонтӕ фидыны хъуыддагмӕ лӕмбынӕг хъусдард здӕхт кӕй цӕуы, уыимӕ. То, что работа ваша сложная и порой вызывает определенные замечания, особенно у предпринимателей, это понятно. Увеличение доходов напрямую связаны за счет улучшения администрирования налогов. И вот за этот период, последние 5 лет, именно благодаря этому администрированию нам удалось увеличить бюджет республики на более чем 800 миллионов рублей. И это, уважаемые коллеги, непосредственно ваша заслуга. Именно ваша заслуга. Именно благодаря вашей работе как раз нам удается повышать пенсии. Именно благодаря вашей работе нам удается повышать пособия. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕзт ӕрцыд экономикон райрӕзты программӕ, фӕнд кӕнынц хъӕууон хӕдзарад раразмӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстон у аграрон бӕстӕ. Разработана серьезная программа, программа развития экономики. Почти 4 миллиарда Российская Федерация выделяет на развитие экономики. И, конечно, львиная доля этих финансов уйдет, без сомнения, на развитие сельского хозяйства. Без сомнения, там заложены деньги и на промпроизводство, и на другие еще, на туризм и так далее, и так далее. Исходя из того, что, по большому счету, республика является аграрной страной, аграрным государством. Что касается других возможностей, которые обозначил Владимир Владимирович, среди них, конечно, увеличение доходов предприятий. Как президент, без сомнения, доволен вашей работой, и я вам искренне благодарен. Благодарен и за принципиальность, благодарен и за то, что вы, именно налоговые работники, даете возможность государству реализовать и выполнять те социальные обязательства, те социальные гарантии, которые мы с вами имеем перед нашим народом. Бибылты Анатоли стыр аргъ скодта хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты фӕдыл комитеты куыстӕн. Нӕ адӕмы раз паддзахадӕн цы социалон хӕстӕ ис, уыдон ӕххӕст кӕнынӕн фадат дӕтты растдӕр хъалонты службӕ, банысан кодта президент. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Белоруссийы президент Александр Лукашенко Владимир Соловьевӕн йӕ интервьюйы рӕстӕджы банысан кодта, зӕгъгӕ, фидӕны кӕд бахъӕуа, уӕд Белорусси банымайдзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хӕдбардзинад. Хъырымы та Уӕрӕсейы сконды. Уый фӕдыл йӕ комментаритӕ радта президент Бибылты Анатоли. Белоруссия имеет полное моральное право признавать Южную Осетию. И я объясню почему. Фарватер, в котором мы есть, да, пророссийском фарватере, в котором находится, без сомнения, и Белоруссия, без сомнения, и Казахстан, другие страны, он объединяет, этот фарватер объединяет нас всех, все республики постсоветского пространства. Где-то, конечно, допустим, в Украине они меняют вектор, понятно, с определенным давлением Запада. Где-то выдерживают вот этот напор западных стран, чтобы в какой-то степени отойти от России, чтобы создать вокруг России такой вакуум, что у него, у России нету союзников, нету друзей. И, конечно, вот эта политика, эту политику выдержали в первую очередь еще после развала Советского Союза мы, Южная Осетия. Прекрасно понимаю, что насколько внимание, допустим, тот же Запад тогда уделял Грузии, насколько его вооружали, насколько его перемалывали, скажем так, или перепрофилировали мозги, что Россия Россия это чуть ли не зло, а вот мы, Запад, это самые красивые и пушистые, а в конце концов оказалось совсем иначе. Поэтому, если уже исходить из того, что произошло в Белоруссии, или хотели, чтобы произошло, скорее всего, правильнее будет хотели то, что произошло в Белоруссии, оно началось еще раньше в Южной Осетии. И в Белоруссии народ Белоруссии, и в Южной Осетии народ Южной Осетии имеют одинаковые ценности, одинаковый вектор развития, одинаковое отношение к тем духовным ценностям, которые действительно мы ценим, чтим и соблюдаем. Поэтому я считаю, что и в моральном плане, в первую очередь в моральном плане Белоруссия может признать. Конечно, мы настаивать и как-то по-другому влиять на Белоруссию мы не можем, потому что это все-таки суверенная страна, сама принимает решение. Но мы считаем, что моральное право имеет однозначно еще с начала, вернее, с развалом Советского Союза. И второе, имеет полное политическое право, видя, насколько это было тяжело в Белоруссии, насколько это было тяжело здесь у нас, в Республике Южная Осетия, да и в Абхазии тоже. Поэтому я не думаю, что кто-то в России будет против, чтобы Белоруссия признала Южную Осетию. А для нас, без сомнения, это очень важно. Важно как субъект международного права. 14 феврале милиции сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзт ӕххӕст кӕны ӕртын азы. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ службӕ стыр хайбавӕрд хӕссы республикӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Бирӕ ӕвзонг лӕппутӕ кусынмӕ бацӕуынц ардӕм. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар дӕр милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕ кӕнын райдыдта хӕрзӕвзонгӕй. Цъеранты Георгий ныр 9 азы дӕргъы кусы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды. Ардӕм уый кусынмӕ ӕрбацыд хӕрзӕвзонг лӕппуйӕ ӕмӕ цард сбаста ацы куыстимӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ зыдта, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кӕй кусдзӕн, уый. Фӕстаг рӕстӕджы зыдтон, что умумӕ фӕндаг кусынмӕ районы дӕн уыцы районы уыдис лӕппутӕ, ӕгъдауджын лӕппутӕ, кӕцытӕ уымӕ куыстой, премьер кӕцытӕ истой мӕ зонд мын самадта. Всад фӕдӕн, школа фӕдӕн мӕ школайы фӕстӕ сразу зӕджы поступать кодтон фале. Первый курс фӕдӕн мӕ академический фесту мӕ всадмӕ сыдтӕн ӕрцӕфсадмӕ. 12 года всадмӕ сыдтӕн, 13 года ноябры сыдтӕн мӕ ноябры Октябры сыдтӕн мӕ ноябры сразу 3 ноябры мӕ документтӕ бадӕттон, цӕмӕй уымӕ байдон кусын. Георги ахуыр кодта 11-ӕм астӕуккаг скъолайы. Цӕгат Ирыстоны райста экономисты дӕсныйад, фӕлӕ уӕддӕр ӕвзонг лӕппуйӕн йӕ зӕрдӕ ӕхсайдта, чысылӕй цы професси равзӕрста, уымӕ. Ӕмӕ 19 азы уый бацыд кусынмӕ ацы къордмӕ, ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕны йӕ куыст. Ӕппӕты сӕйраджы мӕ зӕрдӕмӕ цыдис ӕгъдаудзинад. Сӕ воспитанность. Кусынмӕ куы ӕрбацыдтӕн, ӕд мӕ пацан Мо иос нӕ зыдтой сордӕ, фӕлӕ мын фӕндаг фенын кодтой, зонд мын бацамыдтой, цӕмӕй куыд хъӕуы дӕхи дарын, дӕр мадӕмимӕ дӕр дӕхи куыд дарын, мын бацамыдтой. Абоны бон дӕр мӕ зӕрдӕмӕ хауис сӕ дисциплинаджы, сӕ культураджы. Мӕхицӕн куыд бацамыдтой, зонд афтӕ дӕр сӕ дарддӕр мӕ адӕмӕн мӕхицӕй кӕстӕртӕ зонд амонын. Амӕй дӕр мын стыр бузныг дӕн абоны бон мӕ хистӕртӕн дӕр, что мын ахӕм фӕндагыл мӕ слӕм кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Георгийы професси афтӕ домы, ӕмӕ ӕппынӕдзух уый хъӕуы адӕмимӕ кусын. Ӕмӕ уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр уый йӕхицӕн уыцы бар никуы радта, ӕмӕ искӕмӕ ӕвзӕр ахаст равдиса. Ӕмӕ ууыл ахуыр кӕны, йӕ фӕстӕ кусынмӕ чи рбацӕуы, уыдоны дӕр. Адӕмимӕ кусын ӕнцон нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ не мбарын бӕрдонч. Дӕ куыст цы, уый сӕ не мбарынч мӕнӕ. Къуымӕрӕй холой. Бирӕтӕ имонохос кӕнджӕм, ес шодланохос фӕстӕ бомборджинис. Нӕ куысты смисл шы уымӕ шӕл тох кӕнӕм, шӕл фыдӕбон кӕнӕм. Ом никӕй фӕнды, сӕмӕй мӕ хизома дия ушывозор лӕво, фӕлӕ мох фӕнды, сӕмӕй порядок горӕты мидӕг. Мӕ сын ушы порядок орозам, куыд нӕ бон уымӕй ностӕлдӕр скуӕм, фӕлӕ порядок орозам. Мено ди исобуны бун борынчодам. Цъеранты Георгий стыр бузныг у милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ветерантӕй. Уыдон арӕх ӕрбацӕуынц ӕмӕ хъомыладон куыст кӕнынц ӕвзонг фӕлтӕримӕ. Георгий зӕгъы, зӕгъгӕ сӕм хъусынӕй дӕр нӕ фефсӕды. Уыдоны фӕрцы абон Ирыстон у сӕрибар ӕмӕ хӕдбар. Куысты ветерантӕм абоны бонджы бирӕтӕ кусгӕ нал кӕнынц, джохӕмтӕ ӕрбаййӕфтон, кӕстӕр нал кусынц, фӕлӕ уыдонимӕ дӕр гыццылдӕр коллӕвӕттӕ сӕ форсмӕ сӕ сюрибад се зондбон амыдтой, се ныхасмӕ хӕццӕ кодтой, уыцы ныхӕстӕ абоны бон ӕмӕ зӕрдыл баззадысты. Ирын дӕр бирӕ зӕронд кусджытӕ ис хистӕртӕй дӕр ма. Нӕуи дӕр кӕсы адӕмы сюры лӕвджын стыр фӕндаг райсыди, самом деле стыр бирӕ федта ас Ирыстоны куыд рӕзтис, мӕ джепорады куыд ӕвӕрдтой, ӕвдумӕ куы холан бӕдӕн, тынг стыр цыдӕр у, тынг стыр фӕндаг у. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды арӕх уагъд фӕцӕуынц спортивон ерыстӕ спорты алы хуызтӕй. Ӕмӕ Георгий алы хатт дӕр вӕййы сӕ ерысты активон хайадисӕг. Ӕрӕджы дӕр уый фыццаг бынат бацахста турникыл хиисыны ерысты. Уый дарддӕр дӕр фӕнд кӕны йӕ адӕмӕн лӕггад кӕнын ӕмӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнын йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Четкъоты Регина, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст, бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгосӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст, бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгосӕст, бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст, бонӕй 4 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 0, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Кӕронбӕттӕны ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ чысыл фӕстӕдӕр нӕ эфиры кӕй уыдзӕн ӕхсӕнадон-политикон программӕ «Открытый разговоры» премьерӕ. Уый у зындгонд Дзуццаты Тамерланы авторон алӕвӕрд. Ныртӕккӕ нын уавӕр ис студиимӕ аныхас кӕнын. Дӕ изӕр хорз, Тамерлан! Программӕ ауадзынӕн уын алцыдӕр цӕттӕ у? Де изӕр хорз, Батрадз! Сӕттӕ кӕнӕм астӕккӕ дӕр стӕм студияйы, уымӕн мӕ изӕры фараст сахатыл мах уыдзыстӕм комкоммӕ эфиры. Раст ӕй банысан кодтай, у абон махӕн премьера ӕхсӕнадон-политикон программӕ кӕсы хуыйны «Открытый разговор», ома ӕргом ныхас. Ӕмӕ журджыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон цыдӕриддӕр сӕ Хуссар Ирыстонӕн хӕусы уавӕрыл. Радзур ма нын абоны эфиры темӕйы тыххӕй. Уӕлдӕр куыд банысан кодтон, Батрадз, афтӕ абоны эфиры темӕ у, махӕн цыдӕриддӕр сӕ Хуссар Ирыстоны астӕккӕ ӕмӕ йӕ ӕмбӕхсгӕ дӕр никӕмӕй кӕнӕм, ницы бамбӕхсдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ алчидӕр ӕй зоны, Хуссар Ирыстоны та куыд тӕфсӕг куыд бахӕссыд виборты тыххӕй, ӕви Зӕгъын ӕнӕуи тыххӕй, уымӕн ӕмӕ махӕн тынг фӕнды, цӕмӕй азурӕм адӕмимӕ, стӕй куыд кӕсынц абоны уавӕрмӕ уыдон, ӕмӕ цыдӕриддӕр сӕ Хуссар Ирыстоны уыдонӕн уыдонмӕ сӕ ахаст куыд уыдзӕни адӕмӕн. Тамерлан, уӕ алӕвӕрдмӕ кӕй фӕхуыдтат? Батрадзы алӕвӕрдмӕ мах фӕхуыдтам политологы, фӕхуыдтам мах ӕхсӕнадон архайӕгы, ӕмӕ ма фӕхуыдтам ноджы азтӕккӕ се штабтӕ чи аразы, афтӕ нӕ зӕгъджын ӕмӕ регистраци ацыдысты иуылдӕр, нӕма регистраци дӕр нӕй, фӕлӕ сӕ комкоммӕ зӕгъджынӕн афтӕ, ӕмӕ сӕ зонӕм, чи аразы азтӕккӕ йе штаб, ӕмӕ фӕхуыдтам уыцы адӕмы, кӕдон кандидаттӕм нӕ фӕзырдтам, уый уыдзӕни дебатты ӕрмӕстдӕр. Фӕзырдтам сӕ ууӕнкджын адӕммӕ, кӕдон азтӕккӕ разурджысты сӕ ахаст ашы вибортӕм. Лӕмбынӕгдӕр ӕм бакӕсдзыстут дӕхӕдӕг комкоммӕ эфиры, уымӕн ӕмӕ нӕ фӕнды разурын, стӕй уыдзӕни иуылдӕр сӕ куы разуры, уӕд ма стӕй комкоммӕ эфирмӕ чи кӕсдзӕни. Уӕдӕ мӕ ныфс ис, алӕвӕрд кӕй рауайдзӕн цымыдисон. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнтыстытӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.